Laizing ni, April 16. Tuni a ding Paunak a lian 11, a neu 11 pan 13. Mi a gen siasiate tungah thusim kigen ngam lo a, a muanhuai mite tung bekah thusim kigen ngam hi. Paunak a lian 11, a neu 13. Willow Singhawm. Thomas in a lunghimawhna teng a koh zelzelna, khangham khat tawh a kithuahkha hampha a kisakna hong gen hi. Amah pen ka Willow Singhawm ahi ve ci hi. Lamdangsakna tawh amah ka et leh Thomas in Slovak minamte kamzat khat hi a, lungsim suahkhiatte a genthang lo mite pen Willow Singhawm tawh kibang cihnopna hi. I lau thu, i lunggulh thu, i gen ngamna mi a om pen manpha hi. Kumpi Solomon in ama tuahkhak thu ahi thei ding Paunak sungah kampaute vangliatna gen a, pilvangna a nei ahih kei leh a lei a kem zote phatin mi nam nih tehkakna nei hi. Mi a gen siasiate tungah thusim kigen ngam lo a, a muanhuai mite tung bekah thusim kigen ngam hi. Hih genkakna tehkakna pen mi khat lauhuaina tuak ding i lunghimawh takpi le pau lo a i om theih loh ding thu khat hi bek a, a langkhatah nih kikal kihonate ipsak ding ahihna hong phawnna zong ahi hi. Thu le la kizelhsakna a baih mahmah hih internet hunah mi lunglut theih thugina lo hopsot ding baih i sakha ding hi. Ahi zongin gensiatna in nang tunga a thusim hong gen ngam mipa lungsim a nasak bek hi loin hong muanna bei-in kizopna nangawn siasak hi. I vekpi in mi sung thu a ippih dinga mi muanhuai Willow Singhawm hih ding hanciam tek ni. Willow Singhawm bangin a etteh tak mi na theih a om hiam? Midangte kampaute limtakin bangci khinkhai ding na hiam? Kong itpa aw, mi hong koh thu le late limtak a ippih zo dingin kei hong huh ta in. Amen.